Ech krut de 14 Februar de Bréif vun der Prolongatioun, also ech krut scho méi léif Liebeserklärungen op Vältesdag wéi dat. Also mir hu scho vill erreecht, well mir hunn op der Schengener Autobunn ass kee Stau méi, dat geet ganz fluid, ech kréien och keng Reklamatiounen, et si keng, praktesch keng Kontrolle méi op deene méi klenge Grenziwwergäng, kréien ech keng Reklamatioune méi. Mir hunn nach dee Problem op der Tréierer Autobunn Dickebuche, deen innerlands ass, 15 Kilometer vun der Grenz, hunn e puermol mam Här Dobrindt doriwwer geschwat, datt mer sollen de selwechte System aféiere wéi op der Schengener Autobunn, well deen huet seng Friichte gedroen. An ech hunn dat och nach eng Kéier mam Bundeskanzler zu Tréier virun zwee Deeg beschwat an en huet dat Argument verstanen a sot, e géif dat och nach eng Kéier wierklech ausdrécklech mam Här Dobrindt beschwätzen. Mee Dir bleift awer dobäi nach ëmmer, wéi d'Regierung gesot huet, Dir wëllt keng Plainte maache virum Europäesche Geriichtshaff. Wier et dann net awer un der Zäit, fir d'Strategie ze änneren? Mir wäerten net virum Europäesche Geriichtshaff kloen. Mir sinn awer trotzdeem ënner Frënn a Partner. Mir hu vill Gemeinsamkeete mat eisen Noperen. Mee och ënner Noperen a Partnere muss ee sech déi Saache kënne soen, déi net gutt ginn.